ក្រុមគ្រូពេទ្យចិត្តសាស្ត្រចង់ឲ្យពិភពលោកចាត់បញ្ចូលភាពវក់ងប់និងអ៊ីនធឺណិតថាជាប្រភេទមួយនៃជំងឺផ្លូវចិត្តហេតុអ្វីតើមានការពន្យល់បំភ្លឺយ៉ាងដូចម្តេចចំពោះក្រុមគ្រូពេទ្យផ្នែកចិត្តសាស្ត្រគេសង្កេតឃើញថានៅពេលដែលអ្នកជំងឺម្នាក់មកជួបគ្រូពេទ្យឯកទេសដើម្បីពិគ្រោះជំងឺស្ត្រេសជំងឺខ្វល់ខ្វាយក្នុងចិត្ត ក៏ប៉ុន្តែតាមការពិតទៅនោះយន្តការនៃការត្រដររស់របស់អ្នកជំងឺទាំងអស់នោះគឺត្រូវការភ្ជាប់ខ្លួននឹងអ៊ីនធឺណិតត្រូវការខនិកក្នុងប្រព័ន្ធសង្គមជានិច្ចដែលមិននិយាយអំពីករណីងប់ងល់ជ្រុលរបស់យុវជនយុវនារីខ្លះដែលភ្លេចបាយភ្លេចទឹកភ្លេចកាត់សក់កោពុកមាត់ភ្លេចចេញមករកសង្គមលែងស្គាល់ពិភពមនុស្សជាក់ស្ដែងនិងទាល់តែរកគ្រូពេទ្យឯកទេសជួយតម្រង់ទិសឲ្យដើរចេញពីភាពញៀននោះសូម្បីតែក្មេងដែលចូលចិត្តនឹង ឧស្សាហ៍លេងទូរស័ព្ទតាមបែបធម្មតាបើលោកអ្នកជាពុកម្តាយប្រាច់អ៊ីនធឺណិតឬក៏ដកហូតទូរស័ព្ទភ្លាមនោះក្មេងនឹងបង្បាត់ទំនឹងមិនដឹងថាត្រូវធ្វើអ្វីស្រែកថាអប់សុកធុញទ្រាន់ភ្លាមមួយរំពេចប្រសិនបើលោកអ្នកនាងជួបក្នុងករណីយ៉ាងដូច្នេះសូមរួមរាន់កាត់បន្ថយនិងគ្រប់គ្រងការប្រើទូរស័ព្ទនិងអ៊ីនធឺណិតតាមការគួរភ្លាមដើម្បីកុំឲ្យធ្លាក់ចូលទៅក្នុងគ្រោះធ្ងន់ធ្ងរជាងនេះទាន់ សម្រាប់ក្រុមគ្រូពេទ្យចិត្តសាស្ត្រសង្ហបុរីរោគញៀនសញ្ញាទូរស័ព្ទនិងអ៊ីនធឺណិតកំពុងតែវិវត្តយ៉ាងលឿនពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំពីមុនគេត្រូវការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺញៀនល្បែងវីដេអូឥឡូវដល់ពេលព្យាបាលជំងឺជក់ Facebook វក់ក្នុងប្រព័ន្ធសង្គមនិងហ្គេមតាមអ៊ីនធឺណិតមិនខ្វះទេឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងដែលក្មេងវក់ខ្លាំងនឹងហ្គេមក្នុងអ៊ីនធឺណិតសម្លាប់ខ្លួនឬក៏ធ្វើអាក្រក់នៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនោះ ពីព្រោះដោយសារតែពួកគេមិនអាចបែងចែកបានអំពីអ្វីដែលហៅថាល្បែងក្នុងអ៊ីនធឺណិតនិងអ្វីជាជីវិតមនុស្សពិត ការចាត់ទុកអាការៈវក់ញៀននឹងស្មាតហ្វូនឬអ៊ីនធឺណិតថាជាជំងឺមិនបានចាត់ចុះស្រាលនៅក្នុងសៀវភៅបញ្ជីឈ្មោះជំងឺផ្លូវចិត្តទេបើទោះបីជាសៀវភៅនោះទើបតែចេញថ្មីចុងក្រោយជាងគេបំផុតយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែអាការៈជំងឺមួយនេះត្រូវបានក្រុមគ្រូពេទ្យធ្វើកំណត់សម្គាល់នៅក្នុងឯកសារភ្ជាប់ថាជាអ្វីដែលចាំបាច់ត្រូវធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវឲ្យបានស៊ីជម្រៅក្នុងពេលបន្ទាន់នេះ រោគសញ្ញានៃការញៀនមានដូចជាគ្មានសមត្ថភាពហាមឃាត់ខ្លួនមិនឲ្យទៅបើកឆែកមើលស្មាតហ្វូនភ្ជាប់អ៊ីនធឺណិតអប់សុខខ្វល់ខ្វាយនៅពេលគ្មានទូរស័ព្ទនៅនឹងដៃបាត់បង់ប្រសិទ្ធភាពផ្នែកការងារនិងសិក្សាត្រូវការនឹងចង់ជានិច្ចបើកមើលទូរស័ព្ទនេះបើតាមការគូបញ្ជាក់ដែលត្រួសត្រាសរបស់សាស្ត្រាចារ្យផ្នែកជំនួយគូរគមនាគមន៍នៃសាកលវិទ្យាល័យបច្ចេកវិទ្យានានយ៉ាងដែលបានដាស់តឿនរំលឹកដល់អ្នកជាឪពុកម្តា
căn tệ khmer, căn tệ nghề, nâng căn tệ chập thật nông sập hiệp nhiên, chi bì xe cổ má, đại chập chọp khuôn tên nâng smartphone, internet rưu gò ghém, ai nâng nghề chuốc khuôn, đại khuôn phì xong cốm, cho chất ruột nơi ai cả. Xôm nẹ chìa bộ mặt đáy, cùng xoay rốt đầm nạ xe rạch bài nghề nghề, đại ỏi côn lên ghém, lên tu rơ sập đầm bay bát giốm, rưu đầm bay cùng ỏi côn rụp vứt bên ỏi sọt. Bố, chúng ngư mùi ní, mình khó hỏa vấy vì chúng ngư chuộng mơ tù rửa tùa đôi xa máy mùi tù xuất môn tế. Cứ mình tại thôn thơ bản thân tiết vì bố tù rửa tùa miên tài nơi khổng tế, ai smartphone, iPad, dường ai dục tới 8 bàn cục bê về lìa nâng cục tử tì. ព័ន្ធទៅនឹងខួរក្បាលអេក្រង់ទូរស័ព្ទអ៊ីនធឺណិតអាយផេតអាយផាតកំពុងតែលុកលុយបំផ្លាញសុខភាពយុវវ័យយ៉ាងខ្លាំងពីព្រោះដោយសារតែត្រូវចំណាយពេលវេលាជាមួយស្មាតហ្វូនមនុស្សសម័យថ្មីបញ្ចេញសកម្មភាពនិងធ្វើចលនាកាន់តែតិចឡើងតិចឡើងជាពិសេសយុវជនយុវនារីចន្លោះពីអាយុ15ឆ្នាំទៅ21ឆ្នាំក្នុងវ័យនេះយុវជនគួរតែស្វាហាប់ អាចបញ្ចេញកម្លាំងធម្មពលបានខ្លាំងក្លាធ្វើកីឡាតែការសិក្សាបែរជាបង្ហាញថាពួកគេមានសមត្ថភាពបញ្ចេញសកម្មភាពផ្លូវកាយស្មើទៅនឹងមនុស្សចាស់ខ្ទង់60-70ឆ្នាំវិញព្រោះហេតុអ្វីពីព្រោះតែទូរស័ព្ទពីព្រោះតែស្មាតហ្វូនកុំព្យូទ័រអេក្រង់និងទូរទស្សន៍
miền mình lúc cần tới tràn lãng, các chung ngữ Internet, miền chung ngữ, đại hai thả chung ngữ Technique. Tớ chung ngữ lý chìa vậy, nếu miền ác cả rạ giang đôi mình đấy khá lạ. Technique, cứ chìa phía xa ông lê, chanh một phía bà tê ông lê, làm bây bằng chạy ông phí chung ngữ, ông phí ác cả rạ chung ngữ chư cò. Next, nên nét hạ cò. Technique, trở ban dụng một bà bà phía ní, giang tù lùm tư lê, làm bây xâm đai tư lưu ác cả rạ chư chọc chạp, phốc sở phốn, nơi mà đông có, mà đông chung vinh tẹ tôn nâng có, đại bản đàn mô bì cả chuộng vua nơi một cảnh chọn. Công chủ tớ, tu ra sạp, tu ra tua, ông quý chân, ông quý mình trời chung hồ, rồi hốt bóng có ở miền ca chốc sở phốn. Chị tu tớ, kì có xâm quát khuyên thả, rõ biết để ông lúc nè ông quý lên tu ra sạp, ông quý lên công chủ tớ, ông quý nơi một ếc rõng, lúc nè miền tùm nô, áo các ba tùm mốc, chọn ca, chọn ổ trúng, phần này xâm dòng chốc, bì prua ếc rõng nơi tiếp chừng phần này. Đối chân này có thật lực nông sự thân là thiệp cáo, mơn tróng ai trô cơ bá đại chỉ hết phụ ở ác cả rạ rùi kinh chân có cả lần. Kinh chân có, thật lực nông chung hô mình trầm trữ, dù dù tử nâng thư ở miền xâm tiết, sách đồm rùi, hỏi mình tay bằng nó nâng thư ở chân khăn nông nơi đồng bọn có bị tiệt phòng. Cơ bá rồi bỏ mình đủ mình nè, miếng tùm ngôn chứa mật xúm bị 4 kg cân lá, từ 5 kg cân lá, đang có, đang mà mình ai trô tùm ngôn ní bàn dù rộp sập màu lời. Mình này thả, sách đông kinh chẳng có, mình ai trôn tên nâng chùm hồ các bác ôn tùm mục nét xâm dòng chó đam bây xa xế, án rư có mượt con được nâng kinh chọc chú rộp sập bàn dù mạng tì. Mình mẹn tại chùm hồ, rộp bác kinh chẳng có mùi tế, đại chí nét tư khô trớ, nôm ở miên cát ác cả rạ chư chọc chạp, ruồi sạch đông cát chì chùm ngư nu. Chùm hồ rồi bỏ đáy, cái đáy, đám đáy, bỏ ốc đáy, nâng mà riêng đáy có miên chùm này cho ruộng đáy. Nước nông vệ giả xa bỏ ràn chấn, mà riêng đáy cứ chi chùm nói nấy bòm rai bòm ruột tham ở bố, nâng miên ất thịt bố từ lỡ xả rây riêng cái, luôn bàn mà nút đàng mù tay mặt đồng. Nơi bê đầy nẹ chợt tu ra xa, nẹ chán tay pra mà riêng, tay mùi bì bà nó, đòi bát đáy phá ngà lần từ lỡ, đại chi chùm hồ mình bỏ cỡ đáy bài thoa mà chiếc tì. Đôi chứ nè, bếp nhạc bì đầm này là lúc nè ai miên ác cả rạ chọc mà rèm đáy, nâng chọc tăng nơi xa má, sạch đông nơi kinh chân cổ. Mà giang bình tiết xôm tròn chạm thả, nơi bếp đầy dương lên tu ra sạp đáy, check email, dương ai đã xâm tiết từ lỡ tì mục từ lỡ phần nền. Sạch đông mục nâng phần nền, chọc đáy phá toa tên nâng lời liệt khả bán, nâng rồi hốt đọc này có tiết phòng. Hãy được chân hỏi, bán chí nơi bếp đầy sạch đông mục kinh trạ tràn đông nâng đọt đài tràn bếch, nông mùi thang ngay nút, dương nâng ai miên ác cả rạ chư khả bán. Nên, nguồn các bạn bị bạc đồng này vươn mục rưu có sở văn phần này. Đối chứ này, xóm cùng rung chấm đọc bê chọc có chăm rộp tháng năm. Cảm ơn bà tu ra sạp đáy, iPad, iPad rồi. Xóm thừa cho là nạ có bọt nghiệp mong vật có bình lý sạch đông ai sớp tình năng sở thân hợp hiệp đàm. Nơi bê lược bà tu ra sạp, tự đặt ếc rõng ai sma nông phần này. Bà nơi cả ra lại thừa cả, xóm mong cố dạy bàn trầm trữ ai chăm phì một công chủ tớ. Chương đã ở cạnh tôi lần đấy cùng khoảnh khí nha, nón trời tròn trên nít, đầm lẹ đầm đấy ở xa mà nơi lửa tóc, nâng chi bị xe, kênh chân có ở miền xung hồ thất nơi tròn lọ. Khổng cục cả rần ấy, chỗ ưu xa xâm ra độ khuôn chân bị tu ra sắp, đã chân bị ếc rõng đầm bấy thươi cho là nạp bình lìa sạch đống. Trong buộc mê nâng cổ mà vĩnh, đại các bà miền tùm hôm thông, nơi lão bà biết tên nâng cổng bùa nâng tùm nguồn khuôn, chia mà nụ chá nốt. Xôm thua cả phong bà giặc ở bán căn tài kháng chưa mà nụ bình vầy. Nị dễ chỉ rùm, xôm sẽ đắp tùm nguồn thương ngô rồi bọc luôn phản phóng. Đại tay anh tài phía nhà xá mở chung lục nẹ chỉ nhật nhói, bần mẹn miền tài tù được sạp đầy mùi và nó nụ tỉnh.